Nis, an nuair deire bhí mu a caint bhí fábannaí scríofta. Agus dúirt muid scátaí tá teolas i bhálach sa gceist. Agus tá cúpla clás ein leis an teolas ceart amhaint amach sa gceist. Ach cuimhin leat cén céimní bhí iontab. Hanga bheice muid. An cé ceann lé an cheist faoi ró. Sin antáhachtach. Nuair léann tú an tarnúra, seans go bheic tú ólas nua nach bhac tú an chéadúir. Táring pectúr le sunraí, sin antáhachtach freisin. Cuireann cheist tú tain cad atá le déanamh. An sin is féad leat an cheist ebrúmach, agus ag an deire beidir an ceannas táhachtaí, déan seic ag an deire. Tá chun de céimní sin úsáid inis, lein ceist seo. Léithe muid le chéile. Tá siopa airí electrónacha ag áine. Tá siarraic ar siúl. Tá cúigear eile ag obair sa siopa. Tá 456 telefíseán fáca sa siomra stóris. Cé bhéis telefíseán an duine a chatha gachtainna i dhéal a rinne seachtainna le go mbeidh na telefíseáin ar fad díalta. Tá go leorólas an sin. Léithe muid ríiste. Tá siopa airí electrónacha ag áine. Tá siarraic ar siúl. Tá cúigear eile ag obair sa siopa. Tá 456 telefíseán fáca sa siomra stóris. Cé bhéis telefíseán an duine a chatha gachtainna i dhéal i rinne seachtainna le go mbeidh na telefíseáin ar fad díalta. Caic go leor, cé an teolas tábhachtach an sin? Tá sé tábhachtach go bhfuil áine agus cúigear eile ag obair sa siopa. Tá sé tábhachtach go bhfuil 456 telefíseán fácaí sa siomra stóris. Agus cé bhéis telefíseán an duine a chatha gachtainna i dhéal. Tá sin tábhachtach. Nis, racha muid rá agus freagadh muid an cheist. Nis, seo me feán luí an seo. Réile go le scríomh. Caic go leor. Mar dúirt mé, tá áine agus cúigear eile. Tá áine agus duine, beirt, triúr, cearar, cúigear. Cé bhéis duine ar fad? Amha, séisir. Cé bhéis telefíseán a bhí sa siomra stóris? Ceirichéad cuige sé. Nis, tá san go dhéal muid an méid céanna, mar sin cén sort ceist atá. Amha, riint. So déanam me 456 a riint ar a sé. Ionta. 4 riint ar a sé, ní féidir. 45 riint ar a sé, amha, 7 nuaire. 6 fa 7, 42. Agus tá fuileach a 3 an. 36 riint ar a sé, sin amha, 6 uaire. 6 fa 6, 36. Iontach. Nis, 76. 76 céard. Amha, 76 telefíseán. Sin antáhachtach. Seachtú sé telefíseán. Amha ar fad. Nis, leis na céimní sin, tá sad cechaí fáibhní scríofta a ebrúmach. Maithú.